Nam mipite, tuni hi date 22 July 2025 nikho a thilsoh gimnei khat ana seikhom u hite. Noney District, Deivaijang kho a Chin Kuki Mizo Army, CKMA mi nga in thina ana toh uvin, hiche kithana a gimnei hi amaho sunga kihetkhelna ham ahilouleh lunghanna doi le tup neina a kibol ham akihetapon ahi. Thilsohna mun hi District Headquarter a kona kilometer 54 a agamlatna muna thilsoh ahi. Chule CKMA te hi NONSU ahiuvin ahi. Thilsoh umdan gaseikhom u hite. Tulai ukeng neiho toh idinmun u hoilou jeh hin, alamkai pau Seiboi lamkainan Tamenglong a Naga Frontline na aganailut un ahi. Deivaijang hi Nungba a kon eimi kho masapen ahi. CKMA te hin mi sagi hi athahbeh a training apeh leu, hiche training bol mi sagi ho chun training instructor ho, CKMA instructor ho mi nga chu a imut kah uva chendeh a akah mu ahi e. Athi ho min hi Alex, Seiboi, Pongba, Rambo le Ringo ahiuvin ahi. Chapang neocha cha mi gup min ipi lunggel nei hiu ham, alamkai le aloi ho mi nga chu akaplih jeng uva jamu ahin, hiche chapang ho tahpen jong kum 15 bep hinalai ahiuvin akiseiyin ahi. Alamkai pau Seiboi hi ama command na noiya um ahiuvin, ama hi jangai tah, mifel tah, chule Jiribam lang ehsan te toh firing a jong chu ama command na ahin ahi. Sopi Hmar ho jong phatah a kiloikhompi, gal akap khompi ana hin ahi. Ama hi Hmar langa command pa Lhang Inpi, Lhang Haosa le Lhang Sung lamkaina a amani apanlah dan lhon kipana a ankong jong ana sempeh uvin ahi. Ama le aloi ho hin nampi ding thilse vang agel louhel diu ahi ti vang akihechen uve tin aloi hon ana sei uve. Alangkhat a CKMA in PR ana bolin, a Defense Secretary pau Stephen Kuki in aseina a, hiche tobang gamsa banga lungput nei ho hi koi organization hijongle ana limlou dingin tepna ana neiyin ahi. Aloi le agol hon thucheng adalhah u chu, lamkai kitah le lamkai pha dingin inampiu hi thina lhankhuh ahi e, ana tiuvin ahi. Tuni lha a Thinglhang Post Media a thusoh ho isei mu chu hichan chu hitante.